Sôn am swyddi, Rôl Plastrwr. Dyma Darren, ac mae e'n blastrwr. Mae Darren yn hunan gyflogedig, sy'n golygu ei fod yn gweithio iddo ei hun. Mae'n gweithio mewn lleoedd gwahanol fel cartrefi a gweithleoedd pobl. Mae'r swydd mae Darren yn ei gwneud ar hyn o bryd yn swydd fawr. Bydd yn gweithio mewn un lle dros ychydig wythnosau. Mae Darren yn mynd i ddangos rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith i chi. Felly, ffwrdd â ni. Fel plastrwr, mae Darren yn cymysgu ac yn gosod plaster ar waliau a nenfydau. Mae'n dechrau'r diwrnod trwy osod allan yr offer y bydd ei hangen arno i wneud y gwaith. Weithiau, bydd Darren yn gweithio ar y ben ei hun, neu gyda phobl eraill. Mae Darren yn gosod byrddau plaster ar waliau a nenfydau sy'n cael ei diweddaru. Cyn gosod y byrddau plaster ar y wal, gosodi'r batonau pren ar y nenfydau a'r waliau. Yna, caiff y byrddau sgwriwio ar y batonau. Gelwir hyn yn lein sych. Gan fod plaster yn gallu creu llwch, gall effeithio ar bobl a chyflyrau anadl neu groen. Mae Darren yn gwisgo mwgwd a goggles wrth gymysgu'r plaster. Mae'n cymysgu'r plaster ac yn dechrau plastro'r waliau. I wneud hyn, mae Darren yn defnyddio offer elwyr yn hebog plastro a thrywel. Mae'n tynnu'r plaster ar yr hebog, yna'n rhoi'r plaster gyda'r trywel. Mae'n defnyddio tryweli o wahanol fathau a meintiau, yn dibynnu ar bar ano'r waliau neu'r nenfydau y mae'n ei blastro. Gall y plaster fod yn sych dros nos weithiau, ond gall gymryd ychydig ddyddiau i sychu'n llawn cyn y gellir ei beintio. Wneud y swydd hon, mae angen i chi weithio gyda'ch dwylo. Defnyddio wahanol offer llaw, gweithio'n gyflym ond yn ofalus. Efallai y bydd angen i chi hefyd gweithio ar uchder, ar sgaffaldiau neu i fyny ysgolion, fod yn heini ac yn actif. Weithiau, mae'n rhaid i blastwr feddwl am atebion creadigol i ddatrys problemau sy'n codi yn ystod ei gwaith. Mae Darren wrth ei fodd yn bod yn blastrwr, oherwydd mae'n mwynhau helpu bobl i ddiweddaru eu tai a'i gweithleoedd, ac mae hefyd yn mwynhau defnyddio plaster a mesuryddion eraill i wneud i'r lleoedd hyn edrych yn dda. Os ydych chi eisiau siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 528 4844, neu gallwch chi gael sgwrs ar-lein gyda ni ar ein gwefan yn gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch post@gyrfacymru.lliw.cymru a chwiliwch amdanom ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.